Nyan bui-bui Jawa nyan keu lôn. Pakon jih takheun? Ureueng nyan jih neukheun, yo neukeu dosa, yo neukeu noe, yo neukeu deh. Sabab udép peunoh deungon keutakutan, karena udép di nanggroe jajahan. Urusan Jawa sungkuem nyan ya tu tanya. Nyang para jak peuta. Neubeujuang hana neubeujuang droeneuh maté. Soe gét maté ureueng droe lagèe maté keu manok keunong taun, dihina neuh, daripada droeneuh beujuang neutamong di jalan fisabilillah, jihad dan syahid untuk meuteumé syurga Zainatun Naim, Firdaus keudeh. Maka ureueng Aceh uroe nyoe, bèk keusan lagèe biri kab lé asèe. Peutheun keupeue peutheun ho. Hampat. Jadi nyan nyang geukheun merdeka. Tujuan geutanyoe merdeka di bumoe nyoe, di donya nyoe, di alam fana nyoe lagèe nyoe nyata nyoe, untuk tainvestasi ileumèe Allah, huköm Allah, supaya geutanyoe meuteumé syurga kelak. Sesuai dengan kepercayaan geutanyoe. Meuhana peucaya na hana syurga, keupeue neuk beujuang? Jih, jih keu gubernur jih, jih keu lamiet jih, hana lé nan syahid bak jih. Padahai syahid buet meurampok. Pajan lonte ibi, ibi eumpeuen teungku, ibi hai kon teungku ureueng Aceh nyang ka keureuja bak jih. Ibi eumpeuen ureueng Aceh tu memang péng-péng meurampok tu. Péng judi, péng lendir, hai péng lonte ke lendir, ke teubiet lendir kah? Hai péng lonte jok gaji peugawée sapai. Uroe nyoe hana nampak cok gaji nyoe, singoh itôb karantina, singoh hana nampak cok gaji. Contoh, nyoe tahitong ekonomi uroe nyoe di Aceh. Di Aceh beurasa jok 11 triliun koma 70 juta. Ikheun DIPA, daftar irayaat proyek anggaran. Untuk pemerintah sipa di Aceh. Ilôn urusan pemerintah Aceh. Pemerintah sipa di kedua di Aceh. 70% dari 11%, 4,2 triliun. Laén meumandum ka ibayeue gaji tentara, bayeue polisi, nyan kheun biaya rutin dan biaya anggaran pendapatan belanja negara, termasuk biaya maintenance nyan, pembinaan dan masalah infrastruktur nyan, peue nyan. Nyan 4 triliun nyan dibagi 23 boh kabupaten kota dan limong boh kota madya, 18 boh kabupaten. Ka ipeuhabéh lé kepala dinas. Peue urusan ngon bansa Aceh? Peue urusan ngon ureueng Aceh? Hana kan? 11 triliun, meunyoe tabandingkan ngon anggaran DIPA provinsi daerah khusus Jakarta, ibu kota, the capital of Indonesia, ikheun Jakarta. Mantong sithon treuk, ukeue ka ipinah, peue di UIKN, oh, Kalimantan. 117 triliun. 11 thon di Aceh, baru sithon di Jakarta. Na ijajah, kan jajah. 11 triliun nyan siteungoh uroe icok lé Meko. Di perusahaan minyeuk nyang iglong dum rata di laôt lepas. Hampa. Nyang golom lôt seumaya macam nyan. Kan ijajah. Buka utak nunggu baju. Nyoe secara ekonomi. Ureueng Aceh maté, maté keudeh. Ya, peubloe uroe-uroe keudeh lagèe keu human trafficking, peubloe aneuk dara. Nyang keujadian baroesa. Wajarlah teujadi, nyan efek dari penjajah. Ureueng ka jeuet keu gasien, ka meutem paneng, payah plueng dari nyan, payah inong-inong aneuk dara, payah peubloe droe. Bahkan karena efek dari penjajah. Nyang ipeudepan lé apa-apa Aceh, mungkin lôn nyan, munafék-munafék nyang keureuja bak Jawa nyan. Ék Jawa ipeudepan. Ék penjajah. Meunyoe hana penjajah, hana mungkin inong aneuk dara jak peubloe droe mulai. Deungon dikeureuja saban agen-agen uroe nyoe ka jak cok aneuk dara Aceh tu jak peubloe harta pusaka. Peue harta pusaka? Harta geujok lé ma, hana gadôh-gadôh katanya. Nyoe keuh harta pusaka asli. Meunyoe agam nyang meugantung-gantung nyan. Harta pusaka asli teubi lé yah. Ha. Uroe nyoe mamandum peugah droe bela bansa Aceh, bela bansa Aceh. Watèe ka jeuet keu lamiet Jawa nyang duek di Senayan, peu keu DPD, peu keu DPR RI. Kon ka bela bansa Aceh, teungoh ka peutupat ék Jawa kah, meunyoe hana Jawa dan penjajah di Aceh, hana mungkin ureueng Aceh duek dan sampai mati malèe. Na peue teudeungoe watèe negara Islam Aceh nyan berjaya. Sigohlom tamong Soekarno, golom pernah bansa Aceh jeuet keu lamiet Melayu. Uroe nyoe cukup jai keu bansa Aceh jeuet keu lamiet Melayu. Di arah luwa dalam Melayu, beureuji meubalek. Raja Iskandar Muda nyan inong geuh Putroe Pahang, Putroe Pahang. Geumè lanun-lanun laôt dumè geudeh ho, bèk lôn peugah teumpat nama geuh, tersinggung ureueng geuh. Sabab lôn ureueng baca buku sejarah. Mamandum Melayu jeuet keu kuli di Aceh nyan. Melayu nyan ditamong dalam wilayah kekuasaan Raja Aceh. Nampak? Sampai trok, oh, Islam Temasek nyang ureueng kheun Singapura. Johor. Piho trok petani Aceh. Masa boh Sumatera Aceh. Watèe Sultan Iskandar Muda berjaya. 1601 sampai 17. Lahé VOC 1602. Aceh nyan ka berjaya sampai trok Belanda. Terbukti, na meuninggai duta besar Aceh nan Teungku Muhammad, Teungku Sultan Abdul Hamid di Middelburg tepat. Lôn tiep uroe lôn ka, borji lôn jak sabe nyang main keunan. Nyan pun lôn jak uroe syukur. Di Vlissingen ini, di dalam gereja tuha nan jih Petersburg Gereja. Church di bahasa Inggris. Kerk bahasa Belanda. Kan, di sinan diseumiyueb kuburan daripada wakil delegasi negara Aceh. Watèe raja pada saat nyan Sultan Ali Mughayat Syafil Alam. Hei, siuroe sigohlom diseumiyueb, di peukeulileng kota Middelburg nyan, ibu kota Belanda pertama itu Middelburg, di daerah Vlissingen, Zuid-Holland. Disipeuek meuh, dipeumulia, karena yang bela kepentingan Belanda nyan negara Islam Aceh, United Kingdom of Aceh. Oh, nyoe ka tadeungoe United Kingdom of Britain kan, Inggris, England. Pakon uroe nyoe ureueng Aceh ka jeuet keu lamiet, ka meutiam panéng ka deuet keu provinsi termiskin. 2000 thon Aceh mundur gara-gara itamong Soekarno. Na utak pih hana uroe nyoe nyang jeuet keu lamiet Jawa. Maté ka maté kuda Batak, keu lheueh maté syahid, keu lheueh maté Islam. Kai dualisme utak lam utak. Di rumoh Islam, di dayah Islam, na sai-sai luwa nyan Pancasila. Dualisme, berarti syirik. Na soe kaji ada nyan? Hana, Teungku. Sabab inoe ka meukarat-karat nyang meurumpok bupati. Di bupati di Aceh dipiléh, dibloe suara. Watèe jih ka meunang, hana urusan lé ngon rakyat. Cit lagèe sistem money politik itu. Ai urusan ka lakèe bantu bak lôn, watèe ka piléh lôn tu kan kubloe péng suara kah, 100 ribèe atau 200 ribèe. Sa mantong ikeu nyan. Oleh watèe jih jak u Jakarta, nyang meuntée proyek. Main proyek, urusan nyang peugah pemimpin. Karena ureueng nyan peugah bupati pemimpin, piléh pemimpin ni pula. Kan dawa bang. Meuteugom bang. Nyoe kheun wali stupid, nyoe kheun lôn godverdomme. Keuneuk bayangkan sigoe. Pakon kana ureueng Aceh ka abéh rata rumoh Meulayu uroe nyoe ka jeuet keu kuli, keu babu. Na jameun? Hana, Teungku. Nyang inong nyang lagak-lagak aneuk miet ubeut-ubeut ka abéh peubloe dum. Simalam diperkosa trok 20 droe nyan. Ha, leumoh tiep beungoh. Tiep malam ka iruda lom. Peue ka bansa Aceh uroe nyoe? Pat fungsi teungku kan? Leupasan dayah dum teuh lakèe meu'ah. Beurayeuk keu mandum. Peue fungsi? Peue fungsi dakwah uroe nyoe cukup teuga ureueng meudakwah? Peue efek daripada dakwah? Dakwah itu effort, itu masa itu, usaha. Efek jih peue? It's nothing. Hana. Mulod, acara mulod di Masjid Istiqlal di Jakarta, di Pulo Jawa, di Jakarta, deungon mulod di Masjid Raya Banda Aceh saban. Jameun hana saban. Jameun mulod, dakwah mulod di Masjid Raya teuntang peujuangan Aceh pakiban picrok Belanda. Uroe nyoe hana lé ata nyan. Ka saban dakwah jih. Cerita teuntang Nabi. Dibuat ukhuwah Islamiyah. Tapi tacerita di dalam tong sekulerisme Pancasila. Pat nanggroe Islam lagèe? Di seluruh Indonesia hana nanggroe Islam. Ureueng Islam beutôi. Tapi hukum, hukum sekuler, hukum Marxisme, hukum Nasakom, nasionalis agama komunis nyang dipeujak lé Soekarno. Na soe bantah ya Aceh uroe nyoe? Meukarat-karat peugah, "Kami atas nama ulama mendukung bapak nyoe, bapak jih." Siarai kan, sapeue kan, kai peugah nyan lakoe mai. Hai bapak, berarti ka lakoe mai kan? Nyoe kan ka gasa seubeutôi nyoe. Pakon tapeuingat, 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 tapeuingat. Kan geupeugah lé Allah, "Demi masa manusia nam tarugoe kecuali ureueng-ureueng nyang peugah di jalan kebenaran."